Khrih ah duhdawtmi RVA ngainatu le rak siar ṭheutu, Pathian thu rak ngai ṭheutu nan zate parah lungawinak ka nei ih, tui caan khalah in rak ngaipi hrih dingah ka run lo sawm. 2025 April ni 15 a si ih, siar dingmi ah Isaiah bung 49 cang 1 in cang 6 sung ta a si ding ih, cang 1nak le cang 6nak ta kan run siar ding. Cang 1nak ah, ka suah hlan ihsin Bawipa in i hril zo ih, amah riantu si dingah ṭuanvo i pek a si. Cang 6nak, Bawipa in keimah riantu na ṭuanvo thupi sinsin a um. A tangsun Israel mi pawl hnenah a hlan vekin hminthannak na thlenter sal ding lawng si loin, leilung pumpi runnak an ngah theinak dingah nangmah cu miphun tampi hnenih tleunak ah ka lo tuah ding, i ti. Tuihsun ih kan siarmi sungin kan thupi dingah na ṭuanvo thupi sinsin a um ti si ding ih, cumi hmangin run hlawm awk kan tum ding. Hihi Bawipa in i ti a ti tikah Bawipa in i hril zo, amah riantu si dingah ṭuanvo i pek a ti ih, hinah hin na ṭuanvo thupi sinsin a um. A tangmi Israel mi pawl hnenih a hlan vek ih hminthannak na thlenter ding lawng si loin, leilung tlun pumpi runnak an ngah theinak dingah nangmah cu miphun tampi hnenah tleunak ah ka lo tuah ding ti si. Yahweh timi hi Bawipa tiin kan let ti si ih, hinah hin kan ṭong cun Bawipa a ti tikah Pathian ti hi hmaisabik ah kan von theih ringring a ṭul ih, Pathian in keimah riantu a timi ah Bawipa Jesuh a ratnak ding le hi Isaiah 49 cang 1 cang 6 sungih a rak relmi hi amah Fapa Jesuh Khrih ah ih a rong famkimnak ding a pakhatnak ih a rel duhmi cu si. Ih Jesuh ah a rong famkim ni kan ti ding. Ih asinain ih Jesuh in a cem tata lo. Leilung tlun pumpi runnak an ngahnak dingah cun riantu dangdang rong um vivo kha a ṭul ti a fiang. Curuangah hi Isaiah kan siarmi hi Jesuh amah keimah riantu ding a timi ah rong famkim khal sehla, Marku bung 16 cang 15nak kan siar tikah amah Fapa Jesuh Khrih lala in ziangtin a run sim ti len, leilung khuazakip ah va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh. A zumi baptisma cotu cu rundam an si ding, a ti. Hinah hin Bawipa riantu kan rong ṭul vivo ti a fiang. Pakhatnak ah amah Bawipa Jesuh hi keimah riantu na ṭuanvo thupi sinsin a um a tinak si ih, leitlun ah Bawipa Jesuh rat tikah ṭuan ding tuah ding phunkim a ṭuanvo hmuahhmuah, Pa ih hnenih ratnak thu siseh, Pa thawi pumkhat an sinak thu pawl siseh, cun hi leitlun mi rundamnak kan ngahnak dingah kan hrangah a zaangfahnak a phunphun minung mithmuh thei in, damlo pawl damnak a phunphun, khuavang ṭhalo pawl ih tuah a siatmi pawl damcahnak a pe ih a phunphun, kebai mitcaw phunkim, damlo phunkim a damter ih, cuih tlunah Thuthang ṭha hi vek ih nan um a si len, thlarau nunnak lam a si ti hi mi hlan ih thlunghlun san lai ih ka thuhla an rak nganmi pawl khal ih keimah ah ih a rong famkim a si. Curuangah khami pawl kha kei hlon dingin ka ra lo ih famkimter dingah ka ra a si, a ti ih, a thihnak ding thu pawl siseh, cun a thawhsalnak ding thu pawl siseh, dungthluntu 12, himi Israel hnam 12 ai ah dungthluntu 12 hril in, khati vekin a duhdan hmuahhmuah khal a cah thluh ta ih kan hrang rundamnak tlamtling, sakramen pasarih kan timi pawl tla in run tuahsak thluh ih, cuti vekin kan hrangah rundamnak hi ngah ding tengteng in duh ruangah Fapa Jesuh amah hin ti vekin Pa riantu a sinak hi a run langter in leitlun ah Pa ih hnaṭuan le Pa ih duhzawng ih nung in a rung umnak thu kha a pakhatnak ah cun kan hmuhmi a rak si ko. Cun pahnihnak ah cun cuti vekin amah Bawipa Jesuh in amah Pathian riantu kan sinak ding khal a in duhsak ih, amah Bawi Jesuh amah a maisan in a cem ta lo ih, Bawipa riantu ah Fapa Jesuh ih thlahmi a dungthluntu pawl kha an rung ṭul lai si. Cun a dungthluntu pawl khal hi minung an si vekin an thi thluh ding ti khal cu a thei cia thluh ko. Pathian in Bawi Jesuh khal in a thei cia thluh, sihmansehla leitlun san a cem hlan lo tiang ka lo umpi ding a ti ruangah leitlun pumpi rundamnak kan ngahnak dingah cun himi ṭuanvo thupi sinsin a um tikah pakhat hnu pakhat riantu kha kan rung ṭul vivo. Curuangah dungthluntu pawl lawng khal in a famkim cawk lo ih dungthluntu pawl ih thlah sinmi kawhhran sung Pathian riantu pawl kan rung ṭul vivo lai si. Curuangah hi tui kan siarmi Isaiah cang 49, cang 1 in bung 49, cang 1 in cang 6nak hi Pathian ih hrilnak ngah Bawipa riantu pawl cun kan puai ni tete ah siseh, cun kan puai ni lo khalah himi Baibal bung cang hi Pathian riantu pawl hrangah hin a cang thlan ah hin kan run hril ih kan run hmang ṭheu si. Hihi duh um zet si. Tuisun hi keimah ih dinhmun khalah hin himi hi ka cang thlan si, na ṭuanvo thupi sinsin a um ti si. Curuangah kannih kan kum a tar zo e, kan upa zo e, tu Thuthang ṭha tampi ka rak phuang zo ti men hi a si lo ih kan ṭuanvo hi thupi sinsin a um. Leilung tlun pumpi runnak an ngah theinak dingah miphun tampi hnenah tleunak si vivo dingin Pathian in in duh ti hi keimah khalah hin ka fiang aw ih, hiti vek ih Thuthang ṭha kan phuan theimi par khalah hin tampi keimah hrang khalah thazaang ka la nasa. Curuangah tuisun ih Bawipa riantu ih au aw tla hi leilung pumpi hrangah rundamnak tlamtling si thei sehla ti tla hi ka sa duh thah zetmi si. Curuangah tuisun ni ah kan thupi vekin na ṭuanvo thupi sinsin a um in ti vekin na ṭuanvo, ka ṭuanvo thupi sinsin a rak um. Cucu kan nunnak le himi kan tikcu caan kan neihmi pawl tla hi kan Pathian hrangah caan pe thiam in le tikcu la thiam in Bawipa ih ram hrangah hin ṭuan sinsin thei cio sehla ti hi tuisun ni ah hin kan run sawm awk duhmi si sehla, na ṭuanvo thupi sinsin a um. Pathian thu in rak ngaipitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei ih, nan tuah nan ṭuannak kip khalah Pathian in lo thluasuah hram seh ti khal hi ka thlacamnak a si. A ngaitu hrangah seh, a phuangtu ih par khalah seh, Pathian hna tam sinsin ih kan ṭuan theinak ding le na ṭuanvo thupi sinsin a um ti hi kanmai liang parah a ṭhum aw si ti hi thei aw in Pathian riantu kan si sinsin theinak dingah kan zuam tlang pei. Pathian in thu kan zate hrangah a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.